Le mot échoué est attesté en 1559, bien que son origine soit incertaine. On lui attribue l'origine latine cotes, qui signifie roche, écueil, mot qui dérive du sanskrit kata, qui signifie pierre, rocher. La racine du mot est kat, elle signifie mener une vie malheureuse, mais de là à tirer la conclusion qu'échouer est ne pas réussir, il y a un pas que nous éviterons de franchir. Car si l'on poursuit l'enquête, que l'on investigue avec soin, nous découvrons que le mot latin barbare scopulus, qui signifie rocher, roc, roche, a pour origine le grec scopelos, qui signifie rocher sous l'eau, rocher dans la mer, donnant le sens, dit l'étymologiste Gilles Ménage, de donner sur le sable ou contre le rocher. Le latin scopulosus veut dire de rocher, de roc, rocheux, semé d'écueils et au figuré épineux, difficile. Musarum scopulus superare ou le triomphe du rocher des muses. Ainsi, per scopulosa signifie à travers les rochers. Mais là encore, de là à faire avouer à Scopulus qu'il veut dire « touche le fond par accident », il y a deux pas que nous ne franchirons toujours pas. Le vieux français nous ouvre d'autres pistes, comme par exemple le mot « échouot » qui veut dire « radeau, train de bois flottant », et « choix » qui veut dire « esquif », et « choir » quant à lui renvoie à « échevir » qui veut dire « éviter ». Enfin, le mot « échouar » veut dire « tomber ». D'un côté comme de l'autre, point de signification explicite d'un navire poussé sur la côte ou d'un bateau ayant touché le fond par accident. Il semble cependant acceptable de poser l'hypothèse que le mot « échoué » actuel se soit actualisé du sens des uns et des autres par commodité de langue et de prononciation. Car lorsque l'échouot, le radeau, n'échevire pas, n'évite pas, le scopelos, le rocher sous l'eau, alors il échouar, il tombe sur le sable. Certes, le langage populaire aime à dramatiser le mot en y mettant la part de courage et d'héroïsme qu'il convient de mobiliser lorsque nous sommes à même le sable ou contre les rochers. C'est pourquoi, peut-être, Sophocle laisse en héritage cette phrase. J'aime mieux échouer avec honneur que réussir avec honte. Complétons en rappelant qu'il n'y a aucune correspondance ni de proximité entre échec et échoué, outre la correspondance acoustique des deux mots. Le mot nous renvoie à la vigilance à accorder à la configuration côtière, pouvant rendre certes la navigation épineuse et difficile, mais pas au fatalisme d'un moment malheureux. Le mot alors peut nous inviter, avant de prendre la mer, à reconnaître les côtes, les bancs de sable, les courants, à nous informer de la météo, à observer le mouvement des marées et surtout à ne pas nous hasarder sans préparation dans des eaux inconnues.